Merci. C'est une chanson qui date de 1472 avant Jésus-Christ, après Jésus-Christ, pendant Jésus-Christ, qui s'appelle La jeune fille du métro. C'était une jeune fille simple et bonne qui demandait rien à personne. Un soir dans le métro, il y avait presse. Un jeune homme aux âges, je le confesse, lui passait la main sur les cheveux comme elle était gentille et s'approcha un peu. Mais comme à craigner pour ses robes, à ses attaques elle se dérobe, sentant quelque chose qui la chatouille. Derrière son dos elle tripatouille et tombe sur une belle paire de gants que le jeune homme à la main tenait négligemment. En voyant les mois de la demoiselle, il s'approcha un petit peu d'elle. Et comme en chaque homme, tout de suite s'éveille le démon qui l'habite. Le jeune homme lui sortit sa carte et lui dit: je m'appelle Jules et j'habite rue Descartes. Le métro continue son voyage. Elle se dit: ce jeune homme n'est pas sage. Je sens quelque chose de pointu qui d'un air ferme et convaincu cherche à pénétrer dans mon cœur. À qui est doux d'aimer, quel frisson de bonheur. Ainsi à Paris quand on s'aime, on peut se le dire sans problème. Peu importe le véhicule, n'ayons pas peur du ridicule. Dites-lui simplement: je t'en prie, viens donc à la maison manger des spaghettis.